Азат Абдуллинның бар ғүмер һәм ижад юлын хакыйкатькә тугрылык билдәләй. Әдәбияткә «Онытма мине кояш» әҫәреннән килеп ингән драматург, трагик язмышлы, кайнар йөрәкле шагыйрь Сергей Чекмарев образы аша 30-нчы елларда йәмғиәт тормышындагы каршылыктарны тасвирланы. Артабан 70-нче елларда илдәге рухи конфликтты, социаль-әхлаки атмосфераны сагылдырган 13-нче председатель драмаһы менән әдип дөнья аренаһына сыкты. Был әсәр илебезнең 100-дән ашу театрында куелды, 40-лап тапкыры сит ил сәхнәләренә күтәрелде. Азат Абдуллинның геройдары хакыйкать даулаучылар, гаделлек өчен үз-үзен курбан итәргә һәләтле шәхестәр. Театр Азата Абдуллина – это поэтический театр. Не в плане рифмованных строк, но гораздо более интересном высшем плане. В плане образов, достигающих высот божественного безумия. Мәскәү ҡалаһы һәм өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы тырышлығы менән ойошторолған кисәгә Азат Абдуллинның иң яҡын дуҫтары, ҡәләмдәштәре, фекерҙәштәре, уҡыусылары йыйылғайны. Драматург әҫәрҙәренең төп ҡиммәте дөрөҫлөктә һәм фәлсәфәүи тәрәнлектә. Был фекер сығыштан сығышҡа ҡабатланды. Әҫәрҙәренең әһәмиәтен мин ул яҙған темаларҙың йәмғиәт тормошона шундай ныҡлы бәйләнешле булыуында күрәм. Çünkü o әйтәйек бына onun 13-нче председатель драмаһы әйтәйек безнең илдә СССРда булган үзгәртеп ҡороуҙы башлаусы әҫәрҙәрҙең береһе булды дип иҫәпләйем. 2001 елда Мәскәү нәшриәттәре тарихында беренсе тапҡыр рус һәм башҡорт телдәрендә Азат Абдуллинның «Раббым баҡсаһы» китабы донъя күрҙе. Билдәле балет оҫтаһы, яҡташыбыҙ Рудольф Нуриевтың ҡатмарлы яҙмышын бәйән иткән драманы талантлы Мәскәү режиссеры Роман Виктюк сәхнәләштергән. Сәхнә әҫәре менән Австралиялала ла ҡыҙыҡһынғандар. Күптән түгел китап рус һәм инглиз телдәрендә баҫылып сыҡҡан. Тимәк, сит ил сәхнәләренә лә юл асылған. Һәр сәғәт, һәр көн генә түгел, һәр сәғәт ҡиммәт. Әле һаулыҡ бар саҡта, әле баш эшләгән саҡта, инде ваҡыттың ҡәҙерен белергә кәрәк. Белә башланым мин. Башҡортостандан ситтә ғүмер итһәм дә, халҡымдан, рухымдан айырылманым. Сөнки яҙыусыны рух йәшәтәсе 75 йәшен билдәләгән әҙип. Уның ижад пландарында илебеҙ тарихының ҡатмарлы осорҙарын сағылдырған өр-яңы пьесалар. Рәйсә Абдуллина, Леонид Мешков, Мәскәү ҡалаһы.